Violent reproche que nos là adresse à Primel au jour de marché. Réponse et départ de Primel. Oh, fuyez les pardons, redoutez les veillées. Âme pleine d'amour et toujours épiée. Où les cœurs sont en jeu, tout est rusé danger. Les serments de main ne peuvent s'échanger. Les aveux charmants, paroles couvertes, trouvent dans tous les coins des oreilles ouvertes. Mais les jours de marché mouvants, tumultueux, aux rumeurs de la foule, aux grandes voix des bœufs, venez. Tout à son gain, la pensive avarice n'ira point s'enquérir de votre vain caprice. Ses yeux sont sur sa bourse, et le choix d'un taureau, l'allure d'un poulain occupe son cerveau. Sous la halle profonde, aux portes des auberges, prenez-vous donc les mains, jeunes gens, belles vierges, leur fouet autour du cou, leur chapeau sur le front, acheteurs et vendeurs sans vous voir passeront. La veuve, ainsi pensait quand, sous sa mante noire, le jour de Saint-Michel, elle vint à la foire. Je le retrouve encore, le fleuve de l'Élé, et l'isole où mon cœur est toujours appelé. Eau sombre de l'Élé, claires eaux de l'isole, de vos bords enchantés, je dirai chaque saule. Or, la foule remplit les murs de Camperlé, et les marchands forts ont partout étalé, mais les draps les plus fins, les toiles les plus blanches, les tabliers soyeux, parures des dimanches, n'attirent point Nola. De portail en portail, puis sur l'immense place, au milieu du bétail, elle erre bien longtemps. Enfin une boutique, adossée à la tour de l'église gothique, l'arrête. Elle s'approche. Un jeune homme était là. Voici, sous un auvent, comme elle lui parla. C'est moi. Pourquoi me fuir lorsque dans une fête j'arrive en rougissant vous détourner la tête? Viendront les soirs d'hiver. Vous verrai-je, à mon nom, comme de ce marché fuir de chaque maison? Suis-je donc vieille ou laide? Imprudente la femme, malheureuse à jamais qui laisse voir son âme. En un jour bien amer vous trouvant généreux, j'avais dit dans mon cœur, je veux faire un heureux. Nos biens sont différents, mais notre âge est le même, et ma fortune et moi serons à lui, s'il m'aime. Las, vous ne m'aimez pas. Plus âpre chaque jour, l'orgueil dessèche en vous la tendre fleur d'amour. Il reprit, je suis tel que dans notre jeune âge, en moi la fleur d'amour rit de l'orgueil sauvage. Un cœur simple et loyal me dit seul mon devoir. Celui qui sait donner sait aussi recevoir. Comme votre beauté, je sens votre mérite. Et ce n'est jamais vous, ô veuve, qu'on évite. Pourtant j'ai ma fierté. Devant votre foyer, si je m'assis en maître, un jour, moi, journalier, par le travail des champs ou par quelque négoce, je veux du moins gagner mes vêtements de noces. Loin de vous éviter, alors je viens à vous, debout, sur votre seuil, je dis, voici l'époux. Tel fut son discours fier, mais tendre, et, comme preuve d'une verte ceinture, il enlaçait la veuve. Et des bouts de la chaîne entre ses mains flottants. Près de lui, prisonnière, il la retint longtemps. Et les ardents soupirs, les expressions molles, qu'on en vit au jour froid des sévères paroles, s'échangèrent sans crainte à l'ombre de l'auvent. Puis tous deux, accordés, s'éloignèrent rêvant. On pleure amèrement seul, loin de son pays, loin de l'objet qu'on aime, amèrement on pleure. Primel a tout quitté, ses amours, sa demeure, et sombre au bord des flots, il chante ses ennuis. Elle avait les yeux noirs, une figure blanche, un cœur ouvert à l'amitié. Reviens, jeune homme errant, vers l'âme jeune et franche. La tourterelle fait pitié quand elle a perdu sa moitié. Le hameau verdoyant dans un creux des montagnes, comme un nid, dormait appuyé. Reviens, ô voyageur, vers tes belles campagnes. La tourterelle fait pitié
quand elle a perdu sa moitié. Tel leur ami au bois qui le vire éclore, tel, plus d'un orage essuyé, l'exilé reviendra vers tout ce qu'il adore. La tourterelle fait pitié quand elle a perdu sa moitié. Seul loin de votre ami, de votre demeure, jeune homme sombre, et si vous chantiez vos ennuis, heureux encore celui qui chante alors qu'il pleure, et, de larmes baignées, s'apaise avec ses bruits.